Asithathe leli thuba bazalwane, sibingelele egameni likaJesu. Sinibingelela nonke ngokweyikhundla zenu from any form of congregation, from all over the world, from all the four corners of the world. Ubaba Ntuli lo nibingelelayo from Emandlanzini, Richards Bay, from the New Creation International Ministries. Hallelujah, to God be glory. Bazalwane, let us quickly agree in prayer. Baba, siyabonga egameni likaJesu. Siyabonga ithuba elifana naleli. Siyabonga ukuthi sihlangane ndawonye kanjena ezwini lakho. Siyabonga ngombuso wakho omisiwe naphakade ey'nhliziyweni zethu. We thank you for the spirit osinikeze sona mawuhlenga umuntu. We do receive and believe ukuthi the same spirit that is where or which by you articulate your wisdom, ukuhlakanipha kwakho, with mighty clarity through the vessels of our being. We declare ukuthi we are your fulfilled promises. We are the product of your fulfilled promises. Hence siyabonga Moya loyiNgcwele, siyabonga isipho somusa, siyabonga isipho sokulunga. Indeed, we are found and rooted in you. We thank you ngalobunye, the oneness, unity nawe. Umsebenzi wakho opheleleyo completes us in you. Egameni likaJesu, we declare ukuthi izwi lakho lizohlukaniswa, lizocazwa ngendlela, lizokwabiwa ngendlela okuyiyo. Do believe and receive ukuthi Moya loyiNgcwele will take toll, will lead during this teaching, ukuthi uma lichazwa izwi lakho with pure clarity, kusuke ukungazi ey'ngqondweni zethu, kusuke indwangu evale amehlo ethu kamoya, amehlo ethu ekhanyiswe with light, which is your word. Siyabonga Nkulunkulu wethu loyingcwele ukuthi you are liberating us, you are giving us the freedom from the man-made doctrine, iy'mfundiso ey'dukisayo zabantu. Siyareleaswa kuzo, siyaliberatewa kuzo. Ingakho sithi ngeke siphinde sikukhonze ekungazini. Will never worship you in ignorance in this generation. Baba wethu loyingcwele, we thank you ngesambulo osinikeze the foundational apostles. We thank you ukuthi sikwazi nje uku-understanda what is it that they were trying to communicate. We have the ability to understand. Siyaqonda ukuthi this is influencing our lives, impacting our worldview. Siyabonga Baba wethu loyingcwele ngoba lokhu kusenza sikwazi ukuvikela ivangeli, to defend the gospel with mighty clarity, at the same time sibe sili-advance egameni likaJesu. Siyabonga ukukhululwa ey'mfundisweni zabantu. Siyabonga Nkulunkulu wethu, as we congregate, as sihlangana kanjena, siletha imoya yethu ethobekileyo, siletha imoya yethu ukubani nifundiseke egameni likaJesu. Siyabonga Nkulunkulu wethu ukuthi your word will have free course in our lives. We give you all the honor, praise, the glory. Siyabonga for the answered prayers, ukuthi amadoda nawo wonke umuntu nabesifazane bafinyelela ekulazini iqiniso, nanokuthi isambulo senkosi yethu Jesu is growing big in our hearts in this class and even to our brothers and sisters abazolalela late, egameni likaJesu. In Jesus' mighty name, okuyigunya lethu, our authority, the office that is above all principalities and power, we give you the honor, the praise and the glory. Amen and amen. Sanibonani bazalwane, sanibonani bazalwane. Shalom, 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 shalom bazalwane, egameni likaJesu. Siyanibingelela, siyanibingelela kuphi nakuphi la enikhona. Sithi nje be greeted, everybody, everyone kule platform lena, egameni likaJesu. We praise God bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu. We praise the Lord, we praise the Lord. Utheke wathi Paul, makabonge uNkulunkulu nonguyise wenkosi yethu Jesu, ngoba uyena oyisource yawo wonke ama-spiritual blessings esinawo. Icebo lakhe kwawukuthi sibe kuye naye abe kithi in Christ. Haleluya, mayibongwe inkosi bazalwane. Abe kithi nathi sibe kuye. Sibonga nje ukwazi ukuthi siphila ekugcwalisweni kwezethembiso zakhe, siphila lapho khona izethembiso kaNkulunkulu sezigcwalisiwe. Friends and family, brothers and sisters, bantwana bakaNkulunkulu, ngiyanibingelela once more again. Akuphela ukunibingelela ngendlela engithanda ngayo. Hallelujah, to God be glory. Ngiyanibingelela again, ngiyanibingelela again, depending. Ukuthi-ke nilalelani kuphi, ngasiphi isikhathi. Good morning, good evening, sanibonani ekuseni, emini, ntambama, ebusuku. Ikakhulukazi kunakho konke, sithanda nje uku-acknowledge all your positions, bantwana bakaNkulunkulu enikhona emzimbeni wenkosi yethu Jesu. Hallelujah. We are live ke bazalwane on Telegram. We are live on Telegram. Le recording, it is dated the 8th of the 2nd of February 2026. Kuwona wonke ke ama platform sizotholakala, but that will be after recording, mhlambe ko Facebook, YouTube, Twitter and Instagram. Hallelujah. Instagram. Hallelujah, to God be glory. So bazalwane, siyaqhubeka nesihloko sethu, netopic yethu ethi "Ukuze Niqonde". Yilapho khona sizama uku-understanda, ukuqonda ulimi lwabapostoli. Hallelujah. Ukuze uma ngabe sesifika kule ncwadi yesambulo, uma ngabe siqhubeka rather nencwadi yesambulo, singabutholi ubunzima ukuthi sidila kanjani nayo. Well ke, sikubonile lokhu kusebenzela kule platform, the Revelation of Jesus Christ platform, the Revelation of Jesus Christ group. Hallelujah, to God the glory. In that incwadi yesambulo awukwazi ukuyifunda literal, awukwazi ukuyithatha literal, njengoba le ncwadi igcwele ngey'fenqo ney'ngathekiso and nemfanekiso nemizekeliso. Le ncwadi yesambulo igcwele ngey'fenqo ney'ngathekiso nemfanekiso nemizekeliso. In fact, indlela iBhayibheli elibhalwe ngayo lento ey'ngathekiso, indlela iBhayibheli elibhalwe ngayo, iBhayibheli lilonke bazalwane. Hence kufanele ke siqaphele kakhulu ilanguage, ulimi okubhalwe ngayo, siqaphele negrammar, ulimi obelikhulunywa ngaleso sikhathi, siqaphele nosi lwabantu abalibhalile iBhayibheli. Hallelujah, to God be glory. I don't want to go there ukuthi libhalwe ngobani, amadoda awu 40 over the span of how many years. Sike sakhuluma lokho previously. To God be glory. Hallelujah. We praise him, we praise the Lord. Esifundweni sethu kwesaphambilini sifundile uPaul ebhala, ebhalela ibandla lase-Efesu, ebhalela noTimothy indodana yakhe enkosini. Uyakhuleka uPaul ku-chapter number 1, the book of Ephesians. Ukhulekela ibandla, uthi kwangazathi uNkulunkulu nonguyise wenkosi yethu uJesu anganikeza umoya wokuhlakanipha esambulweni ngaye, anganikeza umoya wokuhlakanipha ekwazini yena ngesambulo. Haleluya. Nibe nesambulo ngaye. Haleluya. Amehlo enu kamoya ebese eyakhanyiswa, amehlo enu kamoya ebese eya. To God be glory. Ukuze nazi ubizo lwakhe. Haleluya, we praise him. Ukuze nazi ubizo lwakhe. Uthi ke uma nifunda isambulo, nizokwazi imfihlakalo. Uma nifunda isambulo sami engisinikwe, nizokwazi imfihlakalo Kristu enginikwe sona, nizokwazi imfihlakalo. Ngiso uthi fanele nazi ukuthi ngiqhamukaphi nalokho, okungukuthi-ke abezizwe sebezindlalifa, abezizwe sebezindlalifa emzimbeni munye nabahlanganyeli esethembisweni enkosini yethu Jesu ngevangeli. To God be glory. Uthi-ke ithemba lokubiza kwakhe abantu, ithemba lokubizwa kwakhe, ukubiza kwakhe abantu. To God be glory. Bazalwane, uthi uPaul mayebhala the book of Romans, chapter number 8, uverse number 28, uthi siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu kusebenzelana kube ngokuhle, kulabo ababiziweyo ngokwecebo lakhe, ababiziweyo ngokwethemba lobizo lwakhe, ababiziweyo ngokwecebo lakhe. Usethi-ke ngokuba lapho ayebazi ngaphambilini, wabamisa ngaphambili. Haleluya. Ayebazi ngaphambilini, wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yakhe, ukuze yona ibe yizibulo phakathi kwabazalwane abaningi. We praise the Lord. Bazalwane, ibe yizibulo phakathi kwabazalwane abangaki? Bazalwane abaningi. We praise. Bazalwane, kusho ukuthini-ke ukuthi bafane nesimo sendodana? Kusho ukuthini ukuthi bafane nesimo sendodana? Ngoba lokufana nesimo sendodana ngokwesiNgisi is to conform, ukufana, ukuvumelana, is to conform, bafane nesimo sendodana. Ngamanye amagama, uNkulunkulu ube nokwazi ngaphambilini, iy'khathi ingakenzeki kwaba nolwazi. Yini lena yazile? Uwaze inkazimulo. Hallelujah, to God be glory. Waze inkazimulo, and kunento-ke ekufanele yenzeke. Usuka ekwazini kwaNkulunkulu kuya enkazimulweni abeyazi. Are we still together, bazalwane? Kunento eyenzekile. Ake sifunde-ke lapho abamisileyo ngaphambilini ubabizile futhi. Lapho abamisileyo ngaphambilini ubabizile futhi. Labo ababizile ubalungisisile futhi. Labo abalungisisileyo ubaphile nenkazimulo futhi. So-ke ukwazi kwakhe ngaphambilini iyona nkazimulo ayazi. Hallelujah, to God be glory. We praise the Lord, bazalwane. So ukwazi kwakhe ngaphambilini wabamisa, wababiza, wabalungisisa, wabanikeza inkazimulo. Sithe-ke uma unothisa zonke lezi zinto, ukubazi nokubamisa nokubabiza nokubalungisisa nokubanikeza inkazimulo, yonke lento is about Christ, bazalwane. To God be glory. Yonke lento lena is about who? Is about Christ. We praise the Lord, bazalwane. So mawubuka-ke bazalwane, predestination okanye i-foreknowledge, ukubazi ngaphambilini, i-foreknowledge, ukubazi ngaphambilini is centered around Christ, ngoba phela uKristu uyiplan, i-purpose, design of God, the mind of Christ, of God, uKristu. That is foreknowledge. Ebese eyabamisa. Ubamisela phi? Ubamisela kuKristu. Uyababiza. Ubabizela kuphi-ke? Ubabizela kuKristu. UJesu uthi, "Mina ngiyindlela nokuphila neqiniso." Haleluya. Wase yabalungisisa. UPaul uthi wakhashelwa ngenxa yeziphambuko zethu, wavuswa ngenxa yokulungisiswa kwethu. Ngamanye amagama, wavuswa ukuze silungisiswe, bese kuba inkazimulo etholakala kubazalwane, etholakala kuKristu. To God be glory. Hallelujah. We praise him, we praise him. Siye sabuza-ke umbuzo la last time, bazalwane, ukuthi yini inkazimulo, ngoba sithi inkazimulo ikuKristu. Yini inkazimulo? Inkazimulo-ke ubunye noBaba. Inkazimulo is the oneness with the Father, ubunye noBaba. Inkazimulo lena ayenayo umhlaba ungakasekelwa. Inkazimulo lena ayinike bonke abazalwane uma ngabe ekhuleka kuJohn chapter 17. Bazalwane, asikhulumi ukuthanda kwethu, kodwa sikhuluma into ekhulunywa yi-scripture, into ekhulunywa iBhayibheli. Inkazimulo lena ayinike bonke abazalwane. Ngithi-ke mina akekho umzalwane ongenayo inkazimulo, akekho umzalwane ongenayo inkazimulo, akekho umzalwane osalinde inkazimulo kaNkulunkulu. Uma ungumzalwane nje awuyilindile inkazimulo kaNkulunkulu, angeke kwenzeke kuthiwa unayo inkazimulo kaNkulunkulu unless ukholwa ngezinye izinto. Hallelujah, to God be glory. Ngamanye amagama, inkazimulo kaBaba, iNdodana nekholwa kuKristu i-reality yethu leyo njengamanje. That is our reality, the glory of the Father, the Son and the Holy Spirit. That is the glory of the Father, the Son and the believer in Christ, i-reality yethu leyo njengamanje. Mangabe sithi-ke shout glory, mangabe sithi shout glory, sisho ukuthi uthi ngimunye noBaba neNdodana kuKristu. Hallelujah, to God be glory. Sisho ukuthi simunye noBaba neNdodana kuKristu. Glory, that is the glory, the explanation of the glory mangabe uzoyibheka biblically. Makabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Uthi uJesu, "Ngalolu suku niyokwazi ukuthi mina ngikubaba, nani nikimi, nami ngikini." Uthi, "Mina kubo, nawe kimi, ukuze babe perfect, ukuze babe ngabalungisisiweyo kithi." Haleluya. Uze lazi izwe ukuthi ungithumile, wangithanda, nabo bathandile. Ngamanye amagama, mawubona uJesu ezalwa uMary, uthando lukaNkulunkulu lolo manifesting into the world. Uthando lukaNkulunkulu lubonakaliswa ezweni uma ubona uJesu eza ezofa emhlabeni. UNkulunkulu indlela atshengisa ngayo umhlaba ukuthi uwuthanda kangaka. Bazalwane, sathandwa for the oneness, sathandwa for ubunye noNkulunkulu. Are we still good, bazalwane? Are we communicating? Ukuze sibe munye, ukuze sibe perfect kanye naye. I-perfection ke is the glory in the church. I-perfection ubukhona bakhe ebandleni. Perfection ubukhona bukaNkulunkulu ebandleni. This is his oneness with the church, ubunye nebandla. This is our eternal union. Ubunye bethu phakade naphakade noNkulunkulu. We praise God, bazalwane. So uma ngabe ibandla namhlanje lisalindele ukugcwaliswa kwezethembiso zikaNkulunkulu, kusho ukuthi ibandla alikho perfect. Uma ngabe ibandla lisalindele ukugcwaliswa kwezethembiso zikaNkulunkulu, kusho ukuthi ibandla alinayo inkazimulo, alikho glorious. Are we together, bazalwane? Kusho ukuthi asikho glorious mangabe sisalindele ukugcwaliswa kwezethembiso zikaNkulunkulu. UJesu wafuna ukuzipresenta ngebandla elinenkazimulo, elingenasici nambimbi nasihla. Walihlanza ngesigezo samanzi okuyizwi, washing of the water by which is the word, bazalwane. Sitheke i-revelation knowledge leyo. So i-revelation knowledge, isambulo sabapostoli during the transition period, sihlanze ibandla, salikhulisa ibandla ngendlela eyisimanga to a perfect state. Isambulo sabapostoli sikhulise ibandla to a perfect state, and ukuze kuthi ekumisweni kombuso ibandla lingabi nayo imbimbi yecovenant endala, ibandla lingabi nawo ama-wrinkles ecovenant endala, lingabi nayo isihla zecovenant endala. Are we teaching, bazalwane? So ngo-2026 ibandla kufanele liqhubeke esambulweni esikhona vele esinikwe the foundational apostle. Kufanele siqhubeke lapho ngoba lesambulo isona esi-influencer impilo zethu, isona esi-impacta our world view. Uthini, Ntuli, uma usho kanje? Uma ngabe sithi the revelation knowledge, isambulo sabapostoli, influences our lives, impacting our world view, sisho ukuthi asisaphili njengalokhu izwe liphila. Izwe njengamanje lilindele uJesu ozobuya ngoSeptember. Izwe njengamanje lilindele uJesu ozoqhamuka emafini emvula. Thina we understand ilanguage yabapostoli. We understand ukuthi what the apostle were saying uma ngabe bekhuluma nge-revelation knowledge. AkunaJesu uzoqhamuka emafini emvula, abazalwane. AkunaJesu obuya ngoSeptember, because uJesu usuwabuya, wawumisa umbuso wakhe. That is how the revelation knowledge of the apostle impact and influence our lives, impact our world view. How we view the world is not like the people of this world ababuka izinto literal. Hallelujah, to God the glory. Ngamanye amagama, ngalesikhathi samanje, if ibandla aliphili ezethembisweni kaNkulunkulu ezigcwalisiwe, simenza uNkulunkulu umqambi manga. Simenza uNkulunkulu umqambi manga if sizothi kunezethembiso kaNkulunkulu ezingakagcwaliswa, ngoba sisho ukuthi uNkulunkulu akazange akwenze lokho azikhomithe uzokwenza in a specific time frame ayeyibekele yona. Sithe yonke iproject neproject ekhona emhlabeni phansi komthunzi welanga ine-start date ne-finish date. Manje ngenjani-ke le kaNkulunkulu engaphelile kuze kube manje? Are we communicating, bazalwane? Are we still together? Even nenkosi uJesu, kusho ukuthi ayikho honest noma yayingekho honest kuyona and yayingenalo iqiniso kwi-audience yakhe uma ngabe ethi zonke lezi zinto zizogcwaliswa kule generation, zonke lezi zinto izokwenzeka kule generation, ethi lezi zizukulwana sikundlula lezi zinto zingakwenziwa. Kusho ukuthi wayengekho honest, bazalwane. Sishilo sathi we need to take note of the tenses nokuthi ubani osho lokhu, usho kubani, ngasiphi isikhathi. This is the generation of his days aye ekhuluma naye ethi ayikundlula. To God be glory. UPaul uthi kuTimothy, funda, zikhuthazele, study diligently, anaginosko, pay attention, ukuze ungazukuba namahloni, uzoba isisebenzi esingenamahloni kodwa esithembekileyo kuNkulunkulu ngokuwahlukanisa ngokwaba kahle izwi likaNkulunkulu. Yilento ke, bazalwane, esisizile kwaze kwaba manje kule group lena, ukuthi sihlukanise sabe kahle izwi likaNkulunkulu, right division of the word of truth, ngoba siyakholelwa ekuthenini uma ngabe izwi likaNkulunkulu lidivide ngendlela oyiyo, lichazwa ngendlela oyiyo, scripture given an opportunity to interpret the scripture, kunenkululeko, kuneliberty, kune-abundant life esiyitholayo. Sithe last time, according to incwadi kaPeter yokuqala, bazalwane, incwadi kaPeter yokuqala, it is clear ukuthi uJesu wafika in the last days. UPeter wokuqala, uchapter 1, 18 to 20, amavesi, wakuclear ukuthi uJesu wafika in the last days. Sithe in the last days, ey'nsukwini zokugcina, wathunyelwa, kodwa wayezoza ekupheleni kwey'nsuku zokugcina. Are we communicating, bazalwane? Zonke izinto zagcwaliswa ngey'nsuku zokugcina, but yena uJesu wafika at the end, ekupheleni kwey'nsuku zokugcina. Ngabe sisahambisana, bazalwane? Are we good up until that far? Manje uma ucheck uverse 21 laphaya ku-First Peter, uPeter wokuqala, uchapter 1, uPeter uthi okungaye ukukholwa kwenu kuNkulunkulu, ngoba nikholwa nje, ukungaye ukukholwa kwenu kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umvusile kwabafileyo. Hallelujah, to God be glory. Sithe imessage, umlayezo wawushunyayelwa in-transition period kwakuwukuthi uJesu uvusiwe njengolibo lokuqala, wavuswa, wanikwa inkazimulo. Hallelujah, to God be glory. Wanikwa inkazimulo, waba nobunye, wabuyela kubunye aye nabo noNkulunkulu before eza emhlabeni. To God be glory. Are we communicating, bazalwane? Uthi uJesu kuMary, "Ungangibambe, ungangibambi Mary, ngoba ngingenyukeli kubaba." Mangabe vuka uJesu, uMary bephuthuma beyomcheck ethuneni, usehlangana, usethi, "Mary, ungangibambi ngoba angenyukeli kubaba." Now could that be the reason why uJesu ebizwa nge-first fruit? Why uJesu kuthiwa ulibo lokuqala kwabavule, ebizwa ngesivuno sokuqala? Yebo. Hallelujah, to God be glory. Ingakho ebebizwa ngolibo lokuqala, ingakho ebizwa ngolibo lokuqala, ulibo lokuqala kwabavukileyo, ngoba uma ngabe esezile enyameni waye ngokuqala ukubuyela ebunyeni aye nabo noNkulunkulu, waye ngokuqala ukurestorisha the glory aye nayo noNkulunkulu, ngoba kusho ukuthi uma ngabe eshiya uNkulunkulu eba umuntu, kuneglory eyasala vele. Not ukuthi kusho ukuthi kuneglory eyasala. Why? Because uJesu, in the four gospel, uJesu umntwana kaMaria wamthola endaweni eyodwa ngesikhathi esisodwa. So the glory ayenayo before God, before the world began, inkazimulo ayenayo uNkulunkulu, ayenayo noNkulunkulu umhlaba ungakasekelwa, iglory yokuba all over, omnipresent, omnipresent, iglory yokuba omnipresent, abe seyindaweni zonke ngesikhathi esisodwa. Haleluya. Ingakho ethi kulaba abafika bezombona ngomkhosi wokugcina, athi ihora lokukhazimuliswa indodana kaNkulunkulu selifikile. Ama-Gentiles ayefike ezombona, wathi batshele Philip no-Andrew ukuthi ihora lokukhazimuliswa indodana kaNkulunkulu selifikile. Ngamanye amagama, abangakhathazeki, ngoba lento yokutholakala everywhere ngananoma isiphi isikhathi isifikile, and that is God, for God is a spirit. Are we teaching, bazalwane? So Mary, ungangibambeleli ngoba nganyukeli kubaba. Ngamanye amagama, inkazimulo benginayo nobaba angayitholi, ungangibambeleli. Uyena oqala owaba nenkazimulo ayenayo nobaba before the world began. Kwakufanele ayithole after resurrection. Yingakho uMary bengafanele ambambe uma ngabe evuka emathuneni. Hallelujah, to God be glory. So ukufana nendodana, nesimo sendodana, it simply means that wonke umuntu okholwa kubaba uzoba negunya nelungelo lokuba kuleso simo sokufana nendodana, lokuba kuleso simo sokuba yi-type of, to be similar to the one that was raised, to be similar nalo owavuswa kwabafileyo. Uthi uJesu, "Ningakhathazeki inhliziyo zenu, kholwani yimi, nikholwe ubaba, ngokuba ekhaya likababa kunezindlu eziningi." Ekhaya likababa, in my father's courtyard, ekhaya likababa kunezindlu ey'ningi, many more dwelling places, iy'ndawo zokuhlala. Hallelujah, to God be glory. So ngamanye amagama, ukukholwa kuye nakubaba amthumileyo kunikeza lowo okholwayo indawo kubaba. It makes you the occupant of the place in the Father. Akusiwo ama-RDP lana, bazalwane, ayekhuluma ngawo la uJesu, but is the dwelling place in the Father. Ngamanye amagama, njengoba ethi mina kubo nabo kimi, ukuze sibe munye, ukhuluma ngalokho, is the dwelling place in the Father. In other words, mawukholwa, in other words nje, umuntu mayekholwa, the believer uthola i-right, uthola igunya ne-privilege yokuba abe munye nobaba. That is the oneness, unity and union with the Father. Kubalulekile ukuthi sazi ukuthi lento lena ayinayo i-waiting process. Ayinayo i-waiting process. Insindiso ayinayo i-waiting process. Insindiso is instant. Ukholwa manje, ube nobaba manje. Akufani nalesikhathi bekholwa uye engakagcwalisi zonke izinto. Akufani nalesikhathi bekholwa nguye engakagcwalisi umthetho nabaprofeti. Akufani nalesikhathi bekholwa nguye engakagcwalisi imikhosi lena eyisikhombisa yamaJuda. Akufani nalesikhathi bekholwa nguye engakayenzi umsebenzi kababa. Are we teaching, bazalwane? So i-covenant endala kwakuyindlu abalinde kuyo, kwakuyindlu abalinde kuyo. Bekufanele balinde isikhathi esi-right, bekufanele balinde isikhathi esi-right sokugcwaliswa kwensindiso yabo. Ngamanye amagama, uma umuntu eyokhipha izinyo, elinde udokotela, elinde i-dentist, elinde the physician, kufanele ulinde for isikhathi esi-right sokufika kukadokotela, sokufika kwe-physician, sekufika kwe-dentist leyo oyilinde. Kufanele ukulinde lokho, fanele ulinde the availability of the physician, bazalwane. Ngamanye amagama-ke, bona kwi-covenant endala, especially about transition period, kwi-terminal generation, babelindile endlini. Indlu leya, i-covenant endala, was the waiting room. Babelinde ukuphuma lapho. They waiting in the transition, they were waiting in the transition period, waiting to move out, to come out, beye kwi-phase elandela, belindele ukubona the dentist. Hallelujah, to God the glory. Belindele ukumitha udokotela, the physician. Belinde the right time that was appointed. Uma indlalifa iseyingane, ihlukene neyisebenzi up until kuze kufike isikhathi esimiswe nguyise, usho njalo uPaul in the book of Galatians chapter number 4. Uma indlalifa iseyingane, ayihlukile kubasebenzi up until kufike isikhathi esimiswe nguyise. Bazalwane, what a time to be alive! Isikhathi esikuso, i-covenant esikuyo, isivumelwano esikuso, bazalwane, lapho khona the physicians, the doctor, lapho khona udokotela ekithi, enathi, bazalwane. There is no waiting period la, bazalwane. Asimlindile, kuthiwa ke nimlinde kancane, usenenye appointment. There is no period. Uthi uJesu, lowo ozwa izwi lami, akholwe yilowo wangithumileyo, unokuphila okuphakade, akasayi kwahlulelweni, undlulile ekufeni, wangena, ayongena, wangena ekuphileni. Hallelujah, to God be glory. Hallelujah, to God be glory. Impilo esinayo, bazalwane, impilo kaNkulunkulu uqobo, and is everlasting, bazalwane, is everlasting. Sinikwe the assurance, sinikwe i-guarantee yokuthi asikuya ekwahlulelweni ngoba sidlulile ekufeni, sangena ekuphileni. We praise the Lord, bazalwane. We praise him. Praise God, we praise God. Nge-transition period, uthi uPeter, ukukholwa kwenu nethemba lenu libe kuNkulunkulu. Kholwa kwabo kwakuyithemba, kwakungagcwalisiwe, insindiso yabe engagcwalisiwe, babelindele ukugcwaliswa kwezinto zonke. Luckily enough, uJesu ubatshelile ukuthi zonke izinto zizogcwalisa kule generation yenu, ningakhathazeki, zonke izinto zizogcwaliswa kule generation yenu, okuyi-generation yabo. Their hope, ithemba labo, kwakukubuya kwenkosi igcwalise zonke izinto, coming of the Lord. It will be very naive of us as a church in 2026 proclaiming ukuthi you are waiting for the coming of the Lord and yet you are living in the Lord, with the Lord in us, us in him and him in us. Ku-verse number 22 to 25 ku-First Peter, la esafunda khona lase, uPeter uthi bahlanziwe ngokulalela izwi leqiniso, and uthi lokho ukuzalwa kabusha, ngoba phela la bantu babezalwe kwi-covenant endala, now sekufanele bazalwe kabusha kwi-covenant entsha. Babezelwe kwi-covenant, wena uzelwe kabusha in 2026. Ngikushilo lokhu in our other class, wena uzelwe kabusha in 2026. Uphela uzelwe uNkulunkulu, uzelwe ngembewu engaboniyo, uzelwe ngezwi eliphilayo forever. Bona babezelwe kwi-covenant endala, ukuze-ke manje babe kwi-covenant entsha, fanele bazalwe futhi kabusha kwi-covenant entsha. Manje wena ayikho i-covenant owawukuyo, owakwazalwa kuyo. Uqhamuke nje usuzelwe by God of the word of the incorruptible seed, uzelwe in the kingdom. Ku-verse number 24 laphaya ku-First Peter chapter, uthi uPeter. Yonke inyama iwutshani, uthi inkazimulo yomuntu injengenkazimulo yembali zotshani, ngoba utshani buyabuka, imbali ziwe. Utheni uJoel uthe, "Ngizothukulula inyama yami, ngiyothukulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama," kuJoel chapter 2 28. Inyama lapha icovenant endala, bazalwane. To God be glory. Ukuze nazi, ukuze niqonde ulimi labapostoli, inyama lapha icovenant endala. Lowo owayekholwa during the time of writing, mangabe bebhala uPeter kanje noPaul, wayezophila kade, wayezoma kuze kube phakade. Lo wayengakholwa wayengezukuma njengoba utshani bungami naphakade, because uthi uPaul, uthi uPeter, because the fashion of that world was passing away. Izinto zaloya mhlaba ababephila kuwo was passing away, zazidlula nomhlaba nezinto zawo, loya mhlaba ababekuwo okuyi-covenant endala. Uthi zayingeke zilaste forever njengotshani obungalasti forever. Saints, are we teaching God? Sitheke inkazimulo yotshani iseyimbalini, and mangabe imbali ziwa and then utshani buyabona. Hallelujah, to God the glory. I-image le, i-figure of speech le about i-covenant endala, isivumelwano esidala ney'mfundiso zazo. I-image le uPeter ayisebenzisile lapha nge-covenant endala eyayindlula ney'mfundiso zayo, the rudiments, the teachings, the stoicheias. Nkazimulo ye-covenant endala kwakuwumthetho, umthetho owawusetshenzwa kakhulu ethempelini, constituted in the temple, and lesikhathi ithempeli libhidlizwa kwaku-over nge-covenant endala. Inkazimulo, imbali ye-covenant endala umthetho, inkazimulo ye-covenant endala umthetho. Imbali yotshani mangabe ivuthuluka, utshani busuke bubona. So uma ngabe kubhidlizwa ithempeli kwase kuphelile nge-covenant endala. Are we teaching, bazalwane? Therefore abantu be-covenant endala ukuze baphile kahle kwakufanele bathole ini, bazalwane? Kwakufanele bathole umoya oyingcwele, kwakufanele bathole umoya oyingcwele njengamanzi ethola njengotshani, sorry, buthola amanzi ukuze busurvive. Bona bafanele bathole umoya oyingcwele, njengoba sithi ithemba lenyama, ithemba lotshani kwakuwukuthola umoya oyingcwele ukuze kume naphakade, even nangosuku lwenkosi. Wena ulindile usuku lwenkosi in 2026. Suku lwenkosi lwafika ngo-AD 70. Ukuze utshani nenyama bume, kwakufanele ukuthole umoya oyingcwele ukuze kume naphakade till ngosuku lwenkosi and beyond, to abide forever. Kukhona izinto eziqhathanisayo ey'ningi la nge-covenant endala, sivumelwano esidala nesivumelwano esisha, uma ephestile ey'ncwadini zabapostoli. And uma ngabe singayiqondi ulimu, singaqondi ulimu lwabapostoli, ngeke lezi zinto sikwazi ukuyibona. Kodwa-ke into engiyithandayo ukuthi abapostoli babe very consistent. They were very consistent abapostoli ey'nkulumeni zabo ababezisho, ngoba they were Holy Spirit inspired, babe nomoya ongcwele. Uthi uJesu, "Hambani ezweni zonke, nenze abantu abafundi bami, babhabhadise egameni likaYise neNdodana noMoya oNgcwele, ngokuba nginani kuze kube sekupheleni komhlaba." So you can see ukubhala kwabo ukuthi they were Holy Spirit inspired. KwakuJesu lo ekhuluma through bona, kwakuJesu ekhuluma nabo. Ingakho isambulo sabo is so profound, isambulo sabo is so accurate, and kufanele sizikhuthazele sifunde diligently, sizikhuthazele sifunde whilst paying attention, okungu-anaginosko ngesiGreek, ukufunda ngenhloso, paying attention diligently, ngokuyikhuthaza manje namanje namanje, reading and reading again over and ukuze nazi. uPaul wenza ilona eziwu-2 la. uPaul uqhathanisa ivumelwano eziwu-2 la encwadini yabaseRoma, uchapter number 8, and kufanele siyibhekele kakhulu ngoba iningi lethu sicabanga ukuthi uma ngabe iBhayibheli likhuluma ngenyama, likhuluma ngemizimba yethu le ephysical. UPaul into ayenzayo lapho ku-chapter 8 ucomparisha imvelo ewu-2, akakhulumi ngemzimba e-physical. Ake ngiphinde, uPaul lapha ku-chapter 8 akakhulumi ngemzimba yethu e-physical yenyama, kodwa that is the covenant language, ulimi lolu olusetshenziswa laphaya kwi-covenant eBhayibhelini. Ukuze-ke siyiqonde lento ayishoyo laphaya uPaul, so that we may understand le language yabo laba abazalwane, mhlambe kosilekelele ukuthi ke simbheke uchapter 7 uverse 24 to 25 no chapter 8 uverse 1 no 2. Ake ngifunde ke quickly, bazalwane. Romans, abaseRoma 7 uverse 24 25. Wo mina muntu wosizi, ubani oyongikhulula kulo mzimba wokufa na? Wo mina muntu wosizi, ubani oyongikhulula kulo mzimba, kulo mzimba, not imzimba, kulo mzimba. Makabongwe uNkulunkulu. Uyayizwa ke answer? Makabongwe uNkulunkulu ngoJesu Kristu inkosi yethu. Ngalokho ke mina ngokwami ngikhonza umthetho kaNkulunkulu ngengqondo, kepha umthetho wesono ngenyama. Yebo, uzothini? Khonza umthetho kaNkulunkulu ngengqondo, kepha umthetho wesono ngenyama. Hallelujah, to God be glory. Ake sicheck-ke ke uchapter 8 verse 1 no 2. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu, ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu ngikhululile emthethweni wesono nowokufa. To God be glory. Wo mina muntu wosizi, wo mina muntu wokuhlupheka, ubani ongikhulula kulo mzimba wokufa? Uthi ngiyambonga uNkulunkulu ngoJesu Kristu, ukuze ngengqondo ngikhonze umthetho kaNkulunkulu, kodwa ngenyama ngikhonza umthetho wokufa. Ake sicheck something la, bazalwane. Ake uPaul uthi ngengqondo ngikhonza umthetho kaNkulunkulu, ngengqondo ngikhonza umthetho kaNkulunkulu, kodwa ngenyama ngikhonze umthetho wokufa. Ngakusho umuntu oyedwa akhonze umthetho? No, kolokhu akushiyo akushoyo, kodwa uyaqhathanisa imvelo ekuthula, umthetho kaNkulunkulu, that is spiritual life in Christ Jesus, okuyisivumelwano esisha, the new covenant, and the law of sin and death, okuyi-covenant, isivumelwano esidala, ngoba isivumelwano esidala kwakuyi-ministration of death. We praise the Lord, bazalwane, eyayiqoshwe ematsheni. Amanye amagama uthi uPaul la, ikholwa in the new covenant, isivumelwano esisha, is declared to be the letter, the epistle of Christ ministered by them, abapostoli. Uthi ayibhalwe kodwa ngomoya kaNkulunkulu ophilayo. Uthi akusekho ukulahlwa, akusekho ukulahlwa kulabo abakwaKristu abangahambi ngokwenyama kodwa bahamba ngokamoya. Sithela izinto eziwu-two, inyama nomoya, inyama nomoya. To start with, hallelujah, to start with, uma ngabe uzochecka lapha ku-1 chapter 8, not every time you will see isentence eqala ngokuthi "ngokuba" or "therefore". Akujwayelekile. Uma ngabe uzobona kanjani, akujwayelekile ukuthi kuvele qala "ngalokho". No, kama uthi check quick. Galatians chapter number 3. Oh, nina maGalathiya angaqondile. Ubani oniloyileyo nina enalotshelwa phambi kwenu kwamehlo enu umfanekiso kaJesu Kristu ebethelwe esiphambanweni na? Yilokhu kuphela engithanda ukwazi kunina, ukuthi namukeliswe uMoya ngemisebenzi yomthetho noma ngezwi lokukholwa na? Namukeliswe uMoya ngomsebenzi womthetho noma ngezwi lokukholwa? Niwulekile kangakanani na? Niwulekile kangakanani? Niqalile kuMoya, seniyakugcina enyameni na? Moya nenyama. Nahlupheka kangaka ngeze na? Uma kambe kungeze. Ngakho-ke yena onika uMoya nokuveza imisebenzi yamandla phakathi kwenu ukwenza ngemisebenzi yomthetho noma ngezwi lokukholwa na? Haleluya. Ake ninotice lapha ku-verse number 3. Uthi niqalile kuMoya, manje senifuna ukulungisiswa ngenyama. Niqalile kuMoya, manje senifuna ukulungisiswa. Ingani ekhuluma kanje? Ingoba ibandla laseGalathiya likhohliswe ngabathile ku-chapter 2 ukuthi amaGalathiya la azalwe engewona amaJuda awasoke enyameni. Awasoke enyameni. Lento eyenzeka lapha kuGalatia chapter 2, lento eyenzeka ku-Acts encwadini yeZenzo chapter 15, lapho khona amaJuda afuna abezizwe, ama-Gentiles abakholwa, ukuthi basokwe. Yileyo nto uPaul ayi-addressayo lapha encwadini yamaGalathiya. Yileyo into ayi-addressa. Uthi nina maGalathiya, izwi okanye ivangeli lishunyayeliwe kini ukuthi uKristu ubethelwe phambi kwenu. Uthi niqalile kuMoya, niqalile kuMoya, manje senifuna ukulungisiswa nyama. Yini uqala kuMoya? Uthi izwi lishunyayeliwe kini ngokukholwa nalizwi, not ngemisebenzi yomthetho. So in this context ke, inyama icorresponda nemisebenzi yomthetho, or rather imisebenzi yomthetho itholakala enyameni, kodwa angikusho lokucaca, it's not a physical body, akusiwo umzimba physical, it is the nature of the flesh. Are we still good, bazalwane? To God be glory. Uthi ke you've received miracles. Uthi lokho bekuyimisebenzi yomoya na noma bewukuzwa izwi? Hearing of the faith is in the spirit. Ukholwa kuzwa ngokuzwa izwi is in the spirit. The works of the law is in the flesh. Hearing is in the spirit, the works is in the flesh. Qhathanisa izinto ey'mbili la, flesh and the spirit. Asibuyele kwincwadi yabaRoma, the Book of Romans, the Book of Romans. Sibuyele kwincwadi yamaRoma, the Book of Romans. Hallelujah, to God glory. Romans chapter number 8. Kanjalo akusekho ukulahlwa kuba uKristu, ngokuba umthetho kaMoya wokuphila okuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono nokufa. Uthi akusekho ukulahlwa kuba uKristu abangahambi ngokwenyama kodwa bahamba ngokamoya. Okay, kunokuhamba ngokwenyama, kunokuhamba ngokamoya. Umthetho wokuphila kamoya okuKristu ungikhululile emthethweni wesono nokufa. To God be glory. Uthi kuverse number 3, ngokuba lokho okwehlula umthetho, ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama, wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe ifana nenyama yesono, nangenxa yesono walahla isono enyameni. To God be glory. Umthetho okukhulunywa ngawo la ku-verse 3 umthetho wesivumelwano sidala, the old covenant, ngoba la u-operate khona i-covenant endala, isivumelwano sidala, kunokufa nesono nokufa. Ngithi, are we teaching, bazalwane? UPaul uthi ungakafiki umthetho ezweni, isono sasikhona ezweni, kodwa sibalelwanga kubantu. Lokho umthetho ungakwazanga ukwenza. Imuphi umthetho? Umthetho wecovenant endala, ngoba wawubuthaka enyameni. uNkulunkulu kwenzile lokho ngokuletha indodana enyameni ukuze kubethelwe, ukuze kuphanishwe, kujeziswe isono enyameni. UJesu bekufanele eze enyameni. UJesu bekufanele eze enyameni ngokwemvelo ukuze kuphanishwe, kujeziswe inyama, kujeziswe umthetho enyameni. Sorry, uJesu wafika as natural as man ukuze kudilwe nenyama, kudilwe nenyama in flesh, which is nature. Being in flesh is nature, bazalwane. To God be glory. Being in flesh is nature. Praise be to God. Hallelujah. To God be glory. Ake si-check-ke Hebrews chapter number 5 verse 7. Hallelujah. Owathi esenikele emhleni yenyama yakhe ngemkhuleko, emhleni yenyama yakhe ngemkhuleko, nokunxusa nokudazuluka okukhulu nezinyembezi kuyena onamandla ukumsindisa ekufeni, wezwiwa ngenxa yokumesaba uNkulunkulu. Owathi esenikele emhleni yenyama yakhe. UJesu wayenini emhleni yenyama yakhe? He was under the law. Wayephansi komthetho, ngoba umthetho is pertaining to what? Inyama, bazalwane. uNkulunkulu usenda indodana yakhe in the likeness of umthetho, in the likeness of flesh. Uthi uPaul, uma sekufika isikhathi esiphelele, uNkulunkulu wathuma indodana izelwe ngosifazane, phansi kwani? Phansi komthetho, phansi kwenyama, kuqhathanisa inyama nomoya. This is why incwadi yamaHebheru ithi emihleni yenyama yakhe, emhleni yenyama yakhe, emhleni yey'nsuku zakhe phansi komthetho. Lokhu umthetho wawungakwazi ukwenza. Yini le yayingakwazi ukwenza? Ukuhlanza unembeza, ukuhlanza inembeza walowo ophila ngawo umthetho. uNkulunkulu wathuma indodana. Of course, yes, kwakungeyona ilona i-second thought noma i-afterthought le ukuthunyelwa kwendodana. That was pre. Yingakho uJesu ethi kuMatthew 17, "Ningacabanga ukuthi ngizoqeda umthetho nabaprofethi, kodwa ngizowugcwalisa." Yingani uJesu ethi uzowugcwalisa umthetho nabaprofethi? Ukuze ukulunga. Asibuyele kumaRoma. Hallelujah, to God be glory. Yingani uJesu ethi uzogcwalisa umthetho nabaprofethi? We praise him, bazalwane. Romans 8 verse 4: ukuze umyalo womthetho ugcwaliseke kithina esingahambi ngokwenyama kepha ngokamoya. Ukuze umyalo womthetho, that the righteousness, ukulunga, that the righteousness of the law might be fulfilled in us. Ukuze umyalo womthetho ugcwaliseke kithi esingahambi. Ingakho wazogcwalisa umthetho nabaprofethi. Kusho ukuthi, ngamanye amagama, umthetho ulungile, umthetho ulungile, kodwa lokho akugcwaliswanga kubo ngoba umthetho wawu-weak. Ingakho uPaul ethi encwadini yabaseKorinto, chapter 1 Corinthians chapter 15 verse 50, ethi inyama negazi akudla umbuso kaNkulunkulu. Ngicela ukuyifunda quickly and then we close, bazalwane. Inyama negazi akudla umbuso wefa likaNkulunkulu. 1 Corinthians chapter 15 verse number 50. Hallelujah, to God be glory. Kepha ngisho lokhu, bazalwane, ukuthi inyama negazi akunakulidla ifa elingumbuso kaNkulunkulu. Inyama negazi akukulidla ifa elingumbuso kaNkulunkulu, nokubola akulidli ifa elingekungaboli, elingukungaboli. Inyama negazi akulidli ifa elingumbuso kaNkulunkulu. Inyama, umthetho, akulidli umbuso kaNkulunkulu. Inyama, umthetho, umthetho awulidli umbuso kaNkulunkulu. Why? Ngoba umthetho akusiwo ukukholwa. Igazi akulidli ifa lombuso kaNkulunkulu, ngoba umbuso kaNkulunkulu awutholakali ngokuthi uzelwe kuluphi uhlanga. This is not tribe basis. Akutholakali ngokuthi uzelwe ngumJuda. Awudli umbuso kaNkulunkulu ngoba uzelwe uyiJuda wena. Flesh and blood, flesh and blood, inyama negazi. Izizwe ezaziphansi komthetho zazingeke ikwazi ukudla ifa elingumbuso kaNkulunkulu, ngoba umbuso kaNkulunkulu utholakala ngokukholwa. Ngamanye amagama, yini umbuso ufike kimi nawe in 2026 uma ngabe sisesenyameni nasegazini? Uma ngabe inyama negazi uPaul akhuluma ngawo lapha, u-refer-a emzimbeni le esikuyo. Yingani ke sithi sembusweni kaNkulunkulu? Yingani nginibiza ngabantwana bombuso kaNkulunkulu uma ngabe inyama negazi ku-refer-a emzimbeni esikuyo? Uma ngabe inyama negazi ku-refer emzimbeni esikuyo, and then asikho-ke embusweni, asivumi, asikho embusweni. Are we teaching, bazalwane? Fanele silinde ukufa ukuze sibe sembusweni, angithi? Uma ngabe inyama negazi ku-refer embusweni kaNkulunkulu, then asibona-ke abantwana bombuso. Ku-verse number 5 laphaya ku-Romans, verse number 5, where am I now? Romans chapter 8 verse number 5. Ngokuba abokwenyama banaka okwenyama, kepha abakamoya banaka okukamoya. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa, kepha ukunaka kukamoya kungukuphila nokuthula. Ngokuba abenyama banaka okwenyama. Hallelujah. Uverse number 5. Ngokuba abenyama banaka okwenyama, ngokuba abe-covenant endala, abesivumelwano esidala banaka okwe-covenant endala. Isho njalo le nto le. Understanding the language of the apostles. Ngokuba abanaka okwesivumelwano esidala ngokuba abesivumelwano esidala banaka okwesivumelwano esidala. Ngokuba abokamoya besivumelwano esisha banaka okwesivumelwano esisha. Ngamanye amagama, if lokuthi labo abenyama banaka okwenyama kusho imizimba yethu le, kusho ukuthi ke as long as sisesemzimbeni wenyama negazi, kusho ukuthi as long as sisemzimbeni wenyama negazi and then sinaka okwenyama negazi, asikho nje nakancane embusweni. If we are still in flesh and blood, kusho ukuthi we mind the things of the flesh and blood, asikho nakancane. Kodwa le nto ithi abenyama banako kwenyama, abe-covenant endala, abesivumelwano esidala banako kwesivumelwano esidala, abesivumelwano esisha of the spirit. Sithela ukuqhathanisa izinto ey'mbili, covenant endala ne-covenant entsha. Banaka okwe-covenant entsha abesivumelwano esisha of the spirit. Uthi labo abenyama be-covenant endala banaka okwezinto ze-covenant. Why esho nje? Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa, ukunaka kwenyama kungukufa. Uthi to be carnal minded is death. Ukunaka kwenyama kungukufa, but ukunaka okukamoya is life and peace, kuwukuphila. Yabona ukuthi lento ingengqondo, ayikho ngomzimba, ingengqondo, not about the physical body. Ukunaka okwenyama kuwukufa. The minute unaka okwenyama, you are engulfed, ugxilile ey'ntweni ze-covenant endala. You are engulfed, ugxilile kuma-practices ze-covenant endala. The minute unaka lokho, kusho ukuthi umthetho wesono nokufa is operating. But mawunaka okukamoya, kuphila, kungukuphila nokuthula. Mawunaka okamoya, ukuzivumelana sisho, kuwukuphila nokuthula. Lento ke isibuyisela kuverse 1. Ngokuba kusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu, abangahambi ngomoya, abangahambi ngonyama, abahamba ngokwemoya. UPaul uqhathanisa izinto ey'mbili la, umoya nenyama, covenant endala ne-covenant entsha. Hallelujah. This is all what the Bible is about, bazalwane, covenant endala ne-covenant entsha. Angikhathali ufuna uyi-approacha kanjani, kodwa i-covenant endala ne-covenant entsha, this is what the Bible is about. Hallelujah, to God be glory. Kufanele si-understande indlela abebhala ngayo nento ebenze babhala ngendlela ababhale ngayo ababhali beBhayibheli, and then we'll become the better Christians. Hallelujah, to God be glory. Baba, siyabonga egameni likaJesu. We thank you for this time of learning, this wonderful opportunity of sharing your word together with the saints, with the brethren. Egameni likaJesu, give you all the honor, the praise, the glory. We thank you for the answered prayers, that men and women of God are coming to the knowledge of the truth and that at the exposition of your word, clarity of your word, the burden of ignorance is disengaged, dismantled, destroyed to your glory. In Jesus' mighty name, we speak life empilweni zabantwana bakho, protection. We speak prosperity empilweni zabantwana bakho, because at the exposition of your true word, life overflows. Let it flow, Lord, empilweni zabo egameni likaJesu. In Jesus' mighty name, our authority, the office that above all principalities and power, all the honor, the praise, the glory belongs to you. In Jesus' mighty name, amen. Zoe, favor in Zoe, direction in Zoe. There is power in Zoe, and healing in Zoe, favor in Zoe, direction in Zoe, power in Zoe, say, healing in Zoe, favor in Zoe, say, direction in Zoe, power in Zoe, say, healing in Zoe, favor in Zoe, say, direction in Zoe, power in Zoe, Zoe, healing in Zoe, Zoe, favor in Zoe, Zoe, direction in Zoe, Zoe, power in Zoe, oh, healing in Zoe, favor in Zoe, Zoe, direction in Zoe, I've got power in Zoe, healing in Zoe, favor in Zoe, direction in Zoe. Just lift your hands everywhere, say, this life that I have. I want to hear you. This life that I have is the life. Do it one more time. Say, this life. Do it from your heart. Say, everybody say, Zoe. Zoe, Zoe, Zoe. Power in Zoe, Zoe. Healing in Zoe, Zoe. Say, this life. Say, this life. Ranisi Fenete Branatule Sanave Manenin Severity Sanamatene Detema Samanatete Manani Janadit Kelebai Nasadietan Elenenina Zanananene Zoe Zoe Zoe, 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 ene na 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 say na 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 Eternal life is in me, hallelujah. Ona nina na sieta, akana na she, aratanda kaba. Can you rejoice like you've got the life of God inside of you? Arabashalaya. One more time, say, this life that I have is the life of Christ in me. This life that I have. This life, come on.